Türi abivallavanem Elar Niglas. Nüüd on läinud juba mõnda aega mööda kohalikest valimistest ja kuidas olete siis sisse elanud siin ja millised on need jõujooned kujunenud pärast kohalike valimisi? Jah, eks siin 3 kuud sisseelamiseks ütleme üsna tormiline on olnud, aga peabki olema, kui tulevad uued inimesed uute plaanide, uute arengusuundadega. Et kui natukene võib-olla taustaks rääkida, siis viimased 4 aastat enne viimased kohalike valimisi oli EKRE esindatud 2 liikmega Türi vallavolikogus ja olime 4 aastat opositsioonis. Ja pärast neid viimased kohalike valimisi siis õnnestus EKRE-l oma tulemust parandada. Volikogusse saime 3 kohta ning samuti õnnestus pääseda siis moodustada, olla siis koalitsiooni moodustamise juures. Täna Türi vallavolikogus kokku 23 liiget. 2 suuremat valimisliitu, mõlemal siis 9 liiget, siis EKRE 3 liikmega ja Reformierakond 2 liikmega. Ja koalitsioon on täna moodustatud siis 3 osapoole poolt. Et valimisliit tulevikuvalt Türi, EKRE ja Reformierakond. Ja täna mina siis pean abivallavanema ametit. Minu valdkonnaks siis koordineerida on peaasjalikult haridus, kultuur ja noorte valdkond, sport. Eks siis nii-öelda see pehmem pool on minu otseselt koordineerida. Nii et koalitsiooni läbirääkimised olid, oli ka selliseid põnevamid hetki, oli rahulikumid hetki, aga suutsime seista nii-öelda nende asjade eest, mille eest me tegelikult enne valimise juba oma valitel ütlesime, et mis meie jaoks olulised on. Ja seda oleme suutnud ka teha nüüd 3 kuu jooksul valitsuses alles. Küll, aga jah, reaalsus on see, et kuna eelmine vallavõim oli ameti äärmiselt pikalt, peaaegu 10 aastat, siis meie tulekuga toimus vallamajas päris suuri muudatusi, et vahetusid osakonnajuhid ja ka hallatavate asutuse juhte vahetus. Nii et otse loomulikult see teeb sellise nii-öelda sisseelamise protsessi võib-olla natukene tormilisemalt, kui ta tavaliselt võiks olla, aga see on täiesti tavaline, et inimesed liiguvad ja uued suunad ja uued tuuled on tulemas, nii et igal juhul selle nimel oleme tööd teinud, et see asi käima saada. Ja tegelikult esimesed suuremad projektid on juba ettevalmistamisel, millega saaksime toimetama hakata. Nii et üks suuremaid teemasid, millega ma täna just äsjaga tegelesin, on Türi kesklinna arhitektuurikonkurs. Ehk siis meil on plaan võtta ette südalinna arhitektuuriline ülevaatamine, et tegelikult koostöös siis Eesti Arhitektide Liiduga. Me oleme valmis teinud lähteülesanded ja praegu moodustamisel ka siis see žürii, kes hakkab hiljem neid võistlustöid siis arhitektide poolt hindama. Ja meie siis soov on luua selline väike linnale, Türile, kevadpealinnale omane selline miljööväärtuslik kesklinn, kus tegelikult kõik eagrupid on. Nii noored, keskealised, vanemad, inimesed noorte lastega tunneksid ennast hästi ja et neil oleks sellised kokkupuutepunkte, et see on meie üks eesmärk kindlasti, et siin Türi linnas seda linnaruumi planeerimist ja kõike seda nii-öelda ettevaatavalt kujundada, et see on meie jaoks oluline. Ja teistel teemadel võib olla ka haridusteemad, mis on minu jaoks äärmiselt olulised. Siin oleme peaaegu iganädalaselt ikkagi ju haridusjuhtidega meil vallas kokku istumas ja mõtlemas, et kuidas, mis edasi. Et varsti hakkame tegema uut valla arengukava järgmiseks 4 aastaks. Minu enda isiklik eesmärk on ka hakata valmistama ette haridusstrateegiat just Türi vallas, kuidas ja millistes suundades me edasi liiguksime. Kindlasti on äärmiselt oluline asi, millele me saime lõhuda ka oma koalitsioonileppes, on isamaaline kasvatus. On isamaaline kasvatus koolides, on ka isamaaliste noorteorganisatsioonide toetamine, nagu Noored Kotkad, Kodutütred, meil on äärmiselt hea koostöö omavalitsusel meie Türi kaitseliitlastega. Ma olen ise ka Türi üksikkompani liige, et seda head koostööd edasi edendada. Ja see aasta on ka tulemas ju maakaitsepäev Järvama oma Türil. Nii et ka seda hakkame varsti ette valmistama koos meie kaitseliitlaste ja Järva malevaga, nii et selliseid ägedaid projekte Türil on tulemas päris palju. Ja samamoodi suvine üritus, mis sai alguse tegelikult juba eelmisel aastal, aga millele ka nüüd see vallavalitsus on õlga alla panemas,
on suur perefestival. Et me tegelikult kogu seda peretemaatikat ja seda tahaksime oma valitsusena kergitada ja nendel teemadel rääkida, mis puudutab meil demograafilisi küsimusi riigis, mis puudutab meil linnastumist, mis puudutab noorte perede siirdumist maale. Kogu see temaatika meie jaoks on äärmiselt oluline. Sellest me rääkisime ka oma koalitsioonipartneritele, koalitsioonilepingut tehes ja sellele me oleme rõhunud ka nüüd enda ametites. Et üks asi on see perefestival, mis tegelikult on üle-eestiline, kuhu me tahame lisaks sellele, et see on meelelahutuslik, peab olema see hariv ja võib-olla on seal võimalik ka tõstatada mingisuguseid selliseid teemasid, et kus meil on võimalik riigi poole näppu viibutada ja öelda, et ei ole selles teemal piisavalt kohal olnud, te pole sellest piisavalt rääkinud. See on noorteperede toimetulek, see on noorteperede elamusuundumine maale ja üldse laste kasvatamine, laste sündimine, mis täna on Eestil ju üks mure teema tegelikult terves Euroopas või terves lääne ühiskonnas, kus demograafilised trendid on sellised, et meid ollakse välja vahetamas juhul, kui me mingisugust muutust siin ei tee. Otse loomulikult omavalitsuse käed on siin nagu piiratud, mida me saame teha, aga oma võimaluste piires me kindlasti panustame sellesse, et poliitika kujundamine ka nagu riigi tasandil oleks selline, mis meid toetaks, Eesti riiklus toetaks. Nii et see on meie jaoks äärmiselt oluline. Nii, aga millised, kuidas tutvustada seda oma valda? Varsti on kevad käes, kevad pealinna tiitel tuleb teile vast jälle üle. Ja milline on haldusjaotus siin Türi vallas ja Järvamaal üldse, et kuidas on nagu sellega? Kui me vaatame Türi valda tervikuna, siis peale ühinemist liitus meiega Raplamaalt endine Käruvald ja Järvamaalt Vätsavald. Ja vald on üpris suureks kasvanud, täna 10 000 pluss elaniku. Ja meie selge valla keskuseks on siis Türi linn. Ja seal ümber siis suuremad alevikud, Väetsa, Käru, Oisu, Kabala, mis moodustavad, ma ütleksin, päris sellise harmoonilise terviku. Ja nagu sa juba ütlesid, siis kevad on tulemas, Türi vald on kevad pealin, kevadel ootame teid väga paljudele üritustele, võtke silmad lahti sotsiaalmeedias ja mujal, millega Türil tegeletakse, et kõik ettevalmistused selleks on tehtud, et meile see pealinna tiitel nüüd kevadel üle anda, et see on kindlasti meie jaoks oluline. Ja täpselt samamoodi, nagu ma ütlesin selle perefestivali puhul, et eks me seda nii-öelda Eesti perepealinna tiitlitega me üritame ka nagu napsata, et need üritused on tulemas kõik suvelne, et Türile on kõik Eesti inimesed oodatud ja mis on suurepärane, et me oleme keset Eestit, et kõikidele on piisavalt lähedal tulla, et meile küll tulla, nii et te olete kõik oodatud. Enda kohta ka, et ise oled õppinud juba 4 aastat siin nii-öelda opositsioonis olles seda ja nüüd oled abivalla olnud, see kindlasti aitas kaasa. Oled ise õppinud ka politoloogiat, et noore mehena on selline suur vastutus, et kuidas tunnete ennast siin? Just, et jah, erialalt olen riigiteadlane ja võrdlevad poliitikat ja rahvusvahelise suhted õppinud 4 aastat. Jah, 2017 siis esmakordselt vallavolikogu liikmeks sain 4 aastat näinud seda, mida tehakse õigesti ja mida tehakse valesti. Ja tulles nagu siia vallamaija, siis tegelikult teadsin juba väga hästi, mis mind ees ootab, milline saab olema minu ja EKRE tervikuna tööpõld. Mis on need valusad kohad, millega tuleb tegeleda. Teame, et üks teema on haridus, kuna Türi vald on eelmise vallavalitsuse ajal teinud riigiga kokkuleppeid, et hakata läbi viima haridusreformi. Meie eesmärk täna on see suunata selliselt, et see oleks võimalikult vähe valus, et päästa võimalikult palju. See on meie eesmärk, et ei tehtaks rutakaid otsuseid. Vaadata hariduse sisule otsa, mitte ainult sellele, mis hooned meil on ja valada, panna raha ainult betooni, vaid panna raha ka tegelikult õpilastesse, õpetajatesse, kogukondadesse, kus need koolid on. Üks väike kool on kogukonna süda. Tean seda väga hästi, olles ise käinud, lõpetanud Väetsal põhikooli väike 100 õpilasega kool, eks ole.
ja tean väga hästi, millist rolli ja millist kaalu see omab tegelikult kogukonnas. Nii et see on meie jaoks äärmiselt oluline ja vaadates ka seda, et viimased 4 aastat on tehtud investeeringuid betooni, mis on olnud olulised, küll aga on tehtud neid palju asju rutakalt ja kui me vaatame täna Türi valla finantsseisu, siis meie ülesanne siin uues valla valitsuses on tegelikult taastada kord, finantsdissipliin, tasuda laenud, tuua alla laenukoormus, mis on investeeringutega lakke viidud, just selle eesmärgiga, et tulevikus meil investeerimisvõimekus ära ei kaoks, sest et neid kohtasid, mis tegelikult vajavad investeeringuid, on palju. Nagu ma oma juttu alustasin, siis Türi kesklinn vajab investeeringuid, vajavad investeeringud mõned meie koolid, meie lasteaiad, mis on äärmiselt oluline selleks, et Türi vald oleks atraktiivne paik noortele inimestele, kes on siit läinud laia ilma, et tagasi tulla peale näiteks ülikooli õpinguid või ka nendele inimestele, kes on vaatavad Tallinnast kaugusest, et äkki liiguks maale. Kas siis mõnda väike saleviku, mõnda meie külakesse või siis väikelinna Türile, kus tegelikult, ma ütleksin, et avalikud teenused on, võrdleme seal tasemel, kus meie kultuurielu on väga, väga särtsakas, kus toimub pidevalt, et me tahame teha tööd ka selle nimel, et see oleks kaugemale paista kui ainult meie Türi inimestele, et üle kogu Eesti oleks näha seda, millega me siin toimetame. Ja rõõm kuulda, et lisaks värskusele valla võimu juures ja valla valitsemise juures on ju ka kevad tulemas, nii et edu teile ja kõike head kogu valale. Mart Järvik, endise Pärnu abilinnapeana, olete te nüüd oma kodukandis Türil vallavalitsuses majandusküsimustega tegelemas. Kuidas selles valdkonnas läheb? Jah, nii on, et olen vallavalitsuse liige ja majandusvaldkonna juht ja kui vaadata minu käimisi ja töötegemisi, siis olen lõpuks nagu kodus, ametis, kodus tagasi. Ma olen sündinud Türi rajoonis, selle ajal oli Türi rajoon olemas ja Käru haiglas ja kodu kandiks Käru. Ja nüüd siis elan päris Türi linnas ja isatalu on ka Türi vallas tagasi, millel on olnud vahepeal 7 erinevat aadressi, 7 erinevat maakonda. See on see Eesti halduspoliitika ja haldusreform. Üks ehe näide, kuidas asjad vajad käia. Aga majandusvaldkonna juhina üks esimesi eelnõusid oli mul selle Türi lillelaada korraldamise eelnõu ja vallavalitsus andis loa 44. lillelaada toimimise jaoks ja see on ka kindlasti nii, nagu on Türi tuntud kevad pealinnana, on oluline märk Türi märgina selle lillelaadana ja see on läbi aegade olnud väga võimas laat, kestab mitu päeva. Parimad ostud tehakse alati ennem laada algust eelmisel päeval ehk neljapäeva õhtul. Olen ise ka seda taktikat kasutanud, kui Türil käisin siia ja see on selline üritus, kus on kultuuriprogramm ja kõik laada möll, mis selle juurde vanasti käis ka tänasel päeval olemas. Kui veel öelda mõne sellise kultuuriürituse poolest, siis üks asi on Türil, mis on ka juba päris hästi kanda kinnitanud, on romuralli Türil, romuring ja see toimub nüüd endise metsakombinaadi territooriumil, ta oli ennem siin Veskisillal ja erinevates kohtades järgi proovitud asi, aga see autode lõppkasutus nii öelda toimib päris hästi sellel romuringil. Üks jääb lõpuks selliseks, mis liigub, teised on rajalt kustunud ja päeva jooksul neid läheb emeksi poole teele mitu kümmend. Et on rahval, mida vaadata. Kui kodu õues olen, siis kuulata, tean, kui hääled kostavad, tuleb minna vaatama. Aga majanduse valdkonnast rääkides, siis nii nagu ma eelmises ametis Pärnus olles
kus me muideks võitsime ka valimised, aga läksid need läbirääkimised koalitsiooni moodustamiseks kuidagi nii, et meid mängiti nurka ja me välja. Ja nüüd siis Elar oli ootamas, kutsus, et tule Türile, olengi siin ametis. Ja selles mõttes hea, et ei ole pikka sõitu tööle, aga Pärnuga võrreldes majanduse valdkond oli ka seal abilinna peana minu valdkond. Amet on suhteliselt sarnane ja teed tänavad, ehitused, ehitised ja kõik majandamise valdkonda puutuv on siis minu vastutada. Ja kui rääkida suurematest töödest tegemistest, siis teede ehitus on kindlasti see valdkond, mis tahab erilist tähelepanu saada. Ja teede kvaliteet kipub allamäge vaikselt minema sellepärast, et rahalisi vahendeid jagub vähe. Sel aastal on vabriku puieste, mis läheb kapremanti, rahad saadi selleks eelmisel aastal peale ja loodan, et saab ühe väga korraliku tänava Türile. Ja lisaks nendele riigiteedele, mis läbi lähevad ja mis on remonditud. Aga remonditud on ka varasemalt eelmise valitsuse ajal Kaare tänavat ja mitmeid lõike ja Koidulas ühte poolt. Ja teehoiu kava on olemas, selle alusel püüame edasi toimetada. Ja eesmärk on see Türi laenukoormus maha saada. Me oleme auhinnalisel teisel kohal laenukoormuselt praegu Eesti omavalitsuste seas ja eks koostöös Elari ja teiste valitsuse liikmetega peame seda jälgima, et me suudame laenukoormuse maha saada, tagada omal uus finantsvõimekus ja tuua lisaraha eurorahana või ükskõik milliste projektirahadena võimalikult palju sisse, et elu järge parandada. Majanduse valdkonna kohta võib-olla suures osas olekski kõik. Sel talvel oli tegelikult erakordne talv, oli palju lund, palju lume lükkamist ja see omakorda vähendas meie rahalisi vahendeid järgmise aasta sügisesse. Et kui plaan oli teatud arv kordi linnas tänavad lahti lükata samamoodi omavalitsuse teistes üksustes, siis see arv tuli päris mitmega korrutada ja teedehoolduse raha läks talvega nobedalt ja 3-4 korda rohkem, kui me ette kujutasime. Aga vaatamata sellele oleme optimistid. Varsti on lille laat, tulge kõik Türile. Suur tänu teile ja tore on näha, et vald on kindlates kätes EKRE näol, kes on toonud siia siis nii kogemusi, kompetentsi kui ka noorusliku värskus, et jõudu teilegi. Aituma!